បាទខ្ញុំបាទសូមជម្រាបសួរខ្ញុំបាទសវណ្ណវិរៈពីឆាណែលក្លឹបវិជាស្ដាប់ទាំងអស់គ្នានេះគឺជាវីដេអូ B144 ដែលថ្ងៃនេះយើងមិនបន្តទៀតនៅចំណុចទី3នៃមេរៀនបាទមានអ្វីវិញគឺមេរៀនថ្នាក់ទី9ដែលមានចំណងជើងថាបំណែងចែកប្រេកង់មេរៀនទី6បាទអញ្ចឹងចំណុចទី3នេះមានចំណងជើងថាការផ្ដុំតន័យជាថ្នាក់អញ្ចឹងត្រង់នេះក៏សំខាន់ណាស់ដែរក្នុងការស្រង់តន័យ มันจะถนัดนั่นคือยิงรับมวยเคยมวยทำมวยนะบ่าปัจจัยอาจจะถนัดนี่คือเวียยิงฝึกดักสมนอมสมนอมตามมาถนัดประมาณปั้มสันในปั้มฉลองสันในให้ประสันเชื่อุติหอตาคือออกประมาณนะออกมาจะยิงโยตันในปีสามปั้มเอาสายสับจังสามผมใบเวียนในฉลองสามปั้มจังคือตกน้องถนัดนู่นแต่มวยสามมันเทียดอุติหอนะบ่าเวียนมิ้นบ่าทั้งนี้มีแต่มวยกวดนั่งบ่า ทอจับมันหล่อก็ล็อตสายซับดอลสายปรามเลยจ้ะเชิงสายปีคือในจุดล็อตสายซับในสายปรามนะเชิงคือรับตกมวยอ๋อสายมวยในจุดล็อตสายซับในสายปรามคือรับตกมวยเตียนบันปีไปเลยให้ไอเตียนมีไอเตียนในสายมวยเตียนสายใบเตียนเชิงอ่ะปีนี้ก็เติร์ดรับท้องหนักจมูกเขียนนั่งสายซับสายปรามได้เชิงยิ่งทำมืออ่ะที่ติดต่อปัจจุบันนี่การถลังมาชีพประจำมีนสระสำคัญสำหรับการตามอันสกปรก ยิงทลังกะโลถ้าตายยิงมีการสระจอกะโลอย่างไม่เนี้ยบ่าการสระหรือการมาคลังคือจิตสัญญาปรับดังท่าสกปรกเพียบหนึ่งมีปัญหาในขังมุกบ่าเชิงเชิงเอาแต่เทได้กะโลอยู่ข้างกรอบนี้คือผลิตภัณฑ์ในการทลังมาเกิดเชื้อกิโลกรัมมีสามสิบสองใบกะโลบ่าใส่สปีกะโลใส่สปรัมใบกะโลใส่สมุยกะโลห้าสปี ห้าพรำห้าพรำบุญหกปีหกปีหกใบหกใบหกพรำใบหกพรำบุญเจ็ดสับเจ็ดใบเจ็ดบุญสามพรำปีสายพรำหกมวยหกพรำเจ็ดพรำเจ็ดผมมวยเจ็ดผมเปิลเจ็ดผมใบเจ็ดผมบุญแปดมวยแปดใบแปดบุญแปดพรำแปดผมมวยแปดผมเปิลเก้าปีเก้าพรำเก้ามวยห้าพรำใบห้าปีสายมวยสายใบหกพรำปีหกบุญจังตั้งในตั้งอ่อนนี้ใบยังเมื่อไหร่จะเป็นมันชู้ ใบชูบุญชูนะมวยปีใบบุญพรำมวยผมเปิลผมใบผมบุญดับให้ดับกันเหล่านั้นเจ้งบาร์ดิทาเวียเตาจีแซ่สับตันไหนคิดถ้าตันไหนมาในมวยนี้มวยนั่งผมมีจำนวนดอกเชิญโดยปันตุตันไหนสักการปีจำนวนมันดีหากได้มาสั่งจะยื่นฟื้นการสร้างแซ่สามผมใบมีนผมมันแซ่มวยมีนผมมันแซ่ปีมีนผมมันเพื่อนเจ้งคือจุดเด็ดหรือเปล่าทางไปเกาหลีหนึ่งเชิญ บางยังคุ้มสอบเหมือนกันสอบเชิญได้ยังยึดฟื้นการดมวีตามประเภทตามปริกลางตามอะไรก็ตามถนัดมาวีบ่าโครงการนี้เกี่ยวกับอาจดมวีจิตถนัดโดยการกล่าวน้ำบ่งบ่าน้ำบ่งเก็บดำหยกมาแต่ในจุดละสามสับกิโลเติมเศษสับกิโลบ่านะให้ไม่เตี้ยเกี่ยวกับสมรรถฐานถนัดสามสับโตเชียง ฤสมาเอ็กโตเชียงใส่สับขนมอัตโนมัตินี่ไปยังเมื่อเจสต์ทำลายจนล้อวิสัยการดังไงคือกิโยต์ไล่เดมสมาหนึ่งสามสับนั่งโตเชียงสามสับจนล้อหนึ่งบาทโตเชียงใส่สับรูปเป็นมากละสามสับเรียบโยสามมวยกับเรียบโยสามปีกับเรียบโยสามใบกับเรียบโยสามบุญกับเรียบโยสามพรำกับเรียบโยสามพมวยสามเปอร์สามใบสามบุญเรียบโยถึงอ่ะดาวใส่สับคือมันโยนะนึกที่บ้านเซธา เอ็กอาร์สมาสามสับบ้านบรรทัดบรรทัดสมานังใส่สับตีคือห้าสามสับโตเชียงหรือสมาเอ็กเอ็กโตเชียงใส่สับนี่จะถนัดตีมวยให้จะเซลล์ไอ้คล้ายตรงแต่ถนัดสามสับใส่สับเช่นคิดบานสำหรับเตอร์คือเป็นประมาณถนัดอันนั้นก็เตอร์ตันในไปยืนออกโปรตรงปนานะเพราะแต่เตอร์ถัดดังถ่ายฉันล็อกมวยมวยคือสมาคนนี้เดี๋ยวนี้คือจะให้ดับใส่สับดับทำสักดับเช่นหลังจากเป็นเตอร์คือเตอร์แต่ใส่สับหาสบายเหม็น ตีมวยสามแซ่ถัดที่ปีแซ่แซ่พรำเนี่ยนะอ่ะเตะอัดเกย์เลยจังนี้คือถัดที่ปีเว้ยใส่ห้าที่ใบห้าหกถัดที่บนหกเจ็ดถัดที่พรำเจ็ดแปดมาในตะกะโลเจ็ดตะกะโลแปดถัดที่ผมมวยบาทคือแปดเก้าเฮ้ยถัดที่ผมเปิลคือเก้ามารวยบาทจังไอซาแต่ตันในยื่นมีดาวประมาณบาทมีดาวเก้าประมาณบาทมีดาวเก้าพรำจัง ยังอยู่อายตัวอยู่ดอลเก้ามาโรยดังไงบาดหายถนัดตัวในยติปิงเกอริซาคืนยติปิงคือสามใบใช้ยังตัวอยู่ถนัดสาม
sắp xài sập không đi miên là xa và mà được thế bạn mưa tới biển đấy bạn mình tầm môi đang ấy xàm chiếng on đi xàm và một tiền chẳng mấy chuyện thay dương ai bạn thật thật nạ xàm sập xài sập cứ miền pi tình này bạn hai thật nạ xài sập hà sập dương rập vô bị xài sập hốt đó xài bằng buồn đó chứ nhưng miền xài pi thì rập vô mùi pi bay bạn thì tức không xài thằng đó bạn bạn bay màn tiết buồn bạn pram pram mùi chứ mưa mà khi sang tâm trở thế mùi dần trở hai và tiết thân ạ hà thân ạ hà hậu hà hậu dân yêu pi hà sắp hộ đó hà pram buồn mùi pi bay rập vô dịch nì nhật vô tê bạn màn tiết đã tiết đã tiết đã tiết bay đang nghe buồn pram và chứng minh pram tần này bà tuần trời ở đó thân họ chết cứ dân vô bị họ đó họ bấm buồn môi bị bay bà buồn pram phụ môi bay bà miền tế buồn bà chứng minh phụ buồn tuần này thì mới tâm trời tế ở đọc ở trong cái kia phải chữ đẹp mà chẳng mình chưa tâm hộng bà thì họ buồn một chuyện chưa sạch phai mà pi và và chứng anh ấy ca sói từ từ dương thực khai và tiêm tật bằng thần tích bạn và xin cho cả đi dương sáng từ và mình tâm trở bộ rồi mình khơi xe sắp từ không biết kia thôi khi bộ tham thọ thế này và bắt tay bây giờ thôi men tên lòng hát luôn là bây giờ thôi cả sĩ bộ sở hợp phòng bộ sở hợp mà xe sắp để chơi tình đi để chơi cái play con sở hợp bây giờ nằm bây giờ ở với nghi xuân không cả đăng là dưỡng khó được tâm trở hai dương trừ bạn bộ tiền tật ở được ở pin tật mềm đã hành động tiền muốn là dương với cả outside tại trong hình mình tạo đào tiền pro hoàn năng sát nhập tầm phát được cái phơi bên kia bằng ngón cứ sang bề cang này và sang bề cang bán đó về thứ bề cang cam bề cang thói cái việc mình bỏ bài này và tận đây đi khó tận đây cái khó tận ở nó bị khó mà sầm nồng mà cái ta thôi dừng ná cứ cái ai đồng thuận hoặc bán chỉ bề cang bạn đi vậy bạn tại đi tập kinh nghiệm cao chế này bản thân chỉ ưu thế họ thả dương đồng thưa chỉ đập thằng chăng nè phớt thưa chỉ bẩm bơ thằng lại chăng bởi vì mình cho lọt đập chăng bạn đi ưu thế họ thả dương thả nhìn bên lại thả họ như cho lọt đập bởi vì cho lọt đập tới dương bàn thằng nó viên lơ bị đập họ tại vì ở đâu mà hơi sam sập thằng lại chăng dương có ai vô cho lọt mà hơi bản đề rồi cứ thả bản thân chỉ dương rip chăm thân hạ chân lọt đọc đọc chẳng tệ bán tạo bệnh buồn thân hạ chân dương có mình cua cho chân lọt đọc đấy dương ai lẹ mà chân lọt trảm hết ấy ca phương chân ở dương nghi sâu đăng tình này hả dương mình xây bên cùng liệt làng cho bác lừa chiến ná cho bác lừa chiến dương bàn xe màn thông thông và chân nẹ đài miên mà họ sập ta chật sập nó chỉ ai xài tà ràng bỏ xài tà ràng bàn để xây bên bệnh con thông những cái đọc và à coi coi anh ấy mới lại ba nó chỉ mình bán strong thằng hỏi thế và chân đại viên bề cong đáp bề cong bạn bề cong mán bề cong đáp chân cái thai vì cứ chỉ một lúc phía trở lại một lúc phía chân cứ miền mà chập trở lại vì họ tự chật bạn đội crew chứ miền mà chật thì anh ấy bạn nên mình trở về việc chơi cái này lừa bạn và bây giờ chúng lại cái này họ ấy xâm rồng bạn họ pram ấy lo mình tên bạn chứ mình tâm một tiết cứ nè để miền mạc bị chật sập bạn dập nè bạn xâm nông nè ở đây thì mơ bị cả sang crab và so bình crab và so rộng bó bây con đồng dự thân ạ cứ chia sẻ so chập chập khăn đi bạp nì nè thân ạ mùi cứ chia chân lọ thân so bà đòi nè ca là dương chân bạn ca là dương trời cái tình này mình làm được nát cứ dương làm lại lấy để chia phải con mà để chia ý để chia tình lấy ít nó cứ đặt tới trong chất này tôi sò tăng là đã hết sót đặt cái gì nè có bàn tay đập bê đà và tình này để làm được nát em đi cứ tình là cứ ý cứ tình này bao dương để chia thật nó cứ đâm thật nạn trong thật cứ nơi một chừng này mà trong cơ đà tận để chia tôi sò nè hai tôi sò mỗi mỗi cứ chụp cái và bên to bên tập khnì để xa việt thân nặng bên to to khnì xa xe xe hàng chứ xe cứ chỉ bấm đèn to thì thân nặng về
hay cái thao tiết bạn thì là mát tăng lại đế mà hay tay con ạ chô con cứ chi chùm luôn đoàn này tình này bảo dưới người ta chi chùm luôn nụ đại miền mà chân lọt nâng bà chơi một phép đi hát hát Instagram và được là sẽ thả Instagram chân chuyên cá kì pra đầm lại cảnh đá này thân ạ mọc tăng ở đầm lấy này thân ạ bà nè bên đi bà anh có xin gì kia ở dân sang một phép đi nó bà bằng dân sáng mà anh đi khai phụ con về con bà kia cũng nó thả dương phương của song tam của con về con bằng dương phương tam bà bọt nì bà kia ở dân khá là song Instagram con là song crap tàng thế nhưng thật vừa lời bà đồng lấy cái đá lấy cái hai thập chất này thật nạ chất này thật nạ viên chi mà chung này trong tiếng pi này thật nạ bà mà chung trong tiếng pi thật viên này chân lọc hẳn đá ông bà mà thà chân bố thật nạ bà xàm sập sập chất viết cứ xàm sấp bộ sản xuất lời pì mà đang xàm sập ràm trên cái bàn tảng thầm mấy bà ta thầm mấy cái kiểu này thật nặng xàm xé bà cứ miên bệnh con pí thật nặng xe hát bệnh con phổ môi thật nặng xe họ bệnh con pram mấy tên này là tên này là một ngày thì bơm một ngày tên là pin phơi cao chất này thật nặng những chai dịp bì sẽ xám sắp bông sắp chạy dịp bán xám pram bộ tên chất sập nó mà sẽ biến xám pram hay sẽ sắp bộ hà sắp chạy dịp bán xe pram cao sắp chạy dịp thuốc mất đi khí bạn đó trong cái cao sắp pram chứ là pin dương cư hình lớn ý bạp bạp này bạn cứ dừng vô ta rằng vô break vô Instagram chắc nó ở trên tại đại trong bạn thằng thành lư thành lư được xó trong bẹ đà mà hãy đặt lê thì cái đặt lê này phải cao dương từ và cứ bao nhiêu kia đại phải chép từ chép pi mười từ mười mười từ mười chẳng bực xe cách từ mười cái hai thá grab này phụ cao anh lấy cái hai phụ con phải con các bạn và grab này phụ cao chẳng cái ai phải chép này thằng này bị chép cho xe cách hai thằng phụ con rang pray kong này thân nạn này còn tại ở kỹ năng âm pi chúng tôi mà để miền mắc nông chừng lọt thân nạn tại phần nó kê bằng mạch đang âm pi chúng tôi mà nụ để miền mắc rõm 80kg rưu dạng tích mà nâng 80kg tê bà tôi là thương mệnh à rưu dạng tích dạng trán tất tự dưỡng rồi kế nì pray kong kết pray kong thôi không cả đến kia ai trở bằng cơ bản mình ai cứ trở từ bằng cơ từ rằng bị con cơ bị con thoi vào đó đây ca kiện này đâu tôi còn cần bằng thoi mình làm nấm đôi ca bị tình này mình tập được thật đẻ tình này can thì mỗi cứ dương trở vô tình này thì mỗi để mình sập này mình tập một tiết tình này thì bị cứ ba này cả bộ tình này ní mình sập biết chúng mình nâng tình này chúng mình nâng bị con thì bị bảo việc và cứ bị bộ của mỗi bạn phẩm bảy hai nick bên tâm tập thể đá trầm bay buộc trầm ban đập bay buộc đập ban đập phải bay và phải bay buộc trầm bay ban xa mũi buộc trầm mũi ban xa trầm pi buộc bốn buộc bay ban sẹp sập đập cái con thoi vậy mà tìm tới cái sẹp sập là ngay ban thà do lõp đã sập phòng một instrument và sập hơi khi mình sập tay tay dương cái buôn này cả đó sai vô lõ hơi nằng nghi tìm tới con ấy nhưng buộc sập phòng và trên đập đẹp bị con thỏi với cứ dân chưa bị con sập đạn lưỡi kim bằng à và bị con sập trong như thả phọt bộ bị con thường ăn á như sẽ sập đạn lưỡi kim máu mình tập một tiết đỏ sẽ sập đỏ pi khi màn và khi xăm bấy đạn tần né xăm phòng bấy đỏ phòng mũi khi màn đạn tần né khi xăm pi đỏ pram khơi pim pel đạn đắp khi đạp phòng pel đạp phòng pel đạp phòng bấy khi buôn đạp phòng mũi khi bảy trên một sân chia tần này khơi kim này bị con thỏi mà tần này khơi kim này bị con thầm đá ní mình sẽ thay dương trắm trừ hai kế có ai chưa ca bỏ sai ba tình này này gặp con bị con cờ này anh khai thác phụ con này bị con cờ cứ bên này thá dương vô tình này được bỏ bị con cờ mà bà mà sẵn đôi chị của anh này chụp lệnh xam sắp số nó chẳng gì em bị ấy chẳng gì em bị ca chấp đâm thầm bốn cứ đâm thật nặng tìm mũi nó cứ xam sập hay trong thạ mà viết cứ sai sập chẳng nhưng từ lang trong cái lấy tâm thạ trong thạ viết cứ pi mà nào hay phẩm bảy nó cứ sang bị làm để căng cơ đó bạn chẳng phẩm bảy nó cứ dương oi từ hạ sập bàn to bàn tập cái phương năm này bạn đọc bảy oi từ họ sập chẳng là pin nó chỉ được bàn riêng crap bạn này cứ việc xe cầu xe cạnh để
cần thật lư bởi vì chỉ phải còn cần chứ xe cách chứ với tôi lần thật lư cần được thả lần đầu chùm nọt chọn khăn được cờ vì mình sau chọn khăn là ngày anh em clip ban đang đi tay mưa tặng xe vô ấy mình đấy bạn thì từng cả proxy chùm nuôi ấy bà xin thì càng lãng kịp ra xe cách chẳng ngày càng là cả lộn bì mà khai tầm mình khai được bì 100 tầm mình chúng ta mình cả vật lần tại vì thôi chứ xe cách cho cầu mà bạn tại vì chúng tôi phải cần đang được lần thật lư lâu rồi bạn bạn tam trang có đôi chiếc cặp này cũng còn cần nhưng ai nhận đơn thả mà lúc đấy miền ma crom 80 kilo ma crom 80 kilo cứ miền phần màn nhé miền sam sập mùi nhẹ này bạn sam sập mùi nhẹ đôi dương mưa của anh ấy trong chấm nước 80 nắng sam mùi và sau bây giờ trong cho mình trong rồi mà lúc đấy miền ma tách chiêng 80 kilo mà đó anh nắng bật lửa tách chiêng hái giang tách bạn chúng tôi giang tách à biết thả ní từ nãy cứ ma crom crom 80 lỗ phía xa mới rất hàm mấy dạng trơn bắt sắp lô nó đã biển ít cứ dạng tách bắt sắp lô với thả mà lơ bì như phía xa một chuyện là phía xa đôi anh chị ấy phía xa mà lơ bắt sắp lô chẳng lơ bì bắt sắp lô được thả dạng trơn bắt sắp lô cứ dân trớ tại thư cá kẹt nê rô được sang bởi sao kẹt nê lơ hỏi hỏi mà khi dân trớ sáng nơi phụ con bởi con thòi bình đó bà bất mưa tăng ở bàn đây chứng cái song chấm nạch bạn nè chấm nạch đa mầm phớt đồ bọt đâm thoát nhất cứ sám sập chứng dinh vô sám sập nhưng tình này sập bao dương nó phải còn sập cứ sẽ sập sám cứ x sẽ sập cứ y cái đấy chứng là này ấy tập tiết xe sám phẩm mùi ở sám phẩm bầy cứ bên này thà trong thạ thì muối mà để có đêm chiếc đâm thạ thì pi đây mà sẽ sắp đến tại đích hai về hai thì chỉ trong thợ thì mười phong chỉ đâm thợ thì pi phong hạ sắp cơ kìa chỉ trong thợ thì pi phong chỉ đâm thợ thì bảy phong chẳng vì miền lái thì không thôi mà biết cứ sang pi mà cứ thợ nặng là thợ nặng cái thợ nặng xe hậu luôn mà tại vì sáng chạm cho tầm mười mười mà chạm đi anh mà chứ mình tập bị dân thuê ca sang cúp chụp nội cúp cọ này để kim bàn cúp cọ hai dương ai chạm được sẽ tới bên đằng cận chỉ bà phụ con bây còn grab này phụ con bây còn thổi và cứ việc xe cạnh nâng bạn hai dưỡng anh mượn đăng thà trong lại bạn sắp đấy bạn cứ bạn sắp mượn bạn sắp nè bạn sắp xám xe ha hộ chết bạn phát này bạn phát cứ miên ở cái miên trực phẩm buồn nè bạn thầm mấy cứ nè đem miên mà bạn sắp cái lâu dạng tính miên tập buồn nè thì bạn này thà miền mà thông chiêng 80 kilo chặt bị 80 lần tới nó cứ miền chậm nón tai phẩm bốn nhẹ thì mình sơ sẩm bốn tên mình để miền thông thông chân chẳng bạn như cái tập tết khơi tết đây là thông chi phim trong tháng ngày bạn lâm hát cũng rú cho sang grab này phụ con bị còn thoi bị còn cơ năng bị còn thoi khi nông prop one kêu ở đây này tại mũi đi không rụp ní cứ kỳ cu là không plong tại mũi bạn chẳng rồi hai prai rồi tập sập rồi viên sẽ cách chẳng phí đậm bay bán xe màn rô mê đầy gián này tình này chẳng mê đầy gián cứ chết đậm lại cũng đã cứ chết đậm lại mỗi đá sẽ cách chẳng ở nóng viết và sọc sẽ cách chẳng phí nó là chia sẽ cách đang ở đây còn thôi nó càng cơn nó vừa cắt nhỉ cứ tình này chẳng chẳng lại mê gián chi chẳng được đà rô viên xe cách này bộ con phải còn cơn nâng phải còn thôi áp xí này chẳng được phải sắp bắt ông bị thật nặng mà bà vì đây chẳng là họ xe nó họ chất nữa bạn chẳng là này hai mấy tiết order này chụp được sắp tập âm pi chụp nó đây chỉnh lọc pi phẩm án bị đập và hai bị đập phẩm án này bạn đập phẩm phân tay bạc phẩy bày việc tung và hai chiếc bẹc đá bẹc đá này hạ sập thì rồi mà hạ sập rồi đi mình sử dụng và tôi lại tên này vì trâu chia và phẩy bẩm mà bởi sân chia ở bẩm mà thả tên này chỉ mà phẩy đập phẩm phân bạc chứ mà phẩy chứ chứ mà phẩy bẹc đá này ấy cái này xe sập nữa chứ cái hạ trâu chia hạ sập thì rồi đi mình sử dụng chúng khi tục bàn thá thân nặng nè thân nặng hậu chất cứ chia mê đi dàn bà chung bố cả này mê đi dàn đang hỏi bạn mê dàn cứ chia tình này đừng có đà và đây bố cả đây vì chỉ tình này dịch bóng như thân nặng vì tôi chỉ thân nặng đừng có đà lình bắt tập bát bà ta đang kháng khóa cứ chia thể tệ nó chia thể tệ này mà sơ bì rồi nhẹ cất chia kilogram nếu chia lại mùi bạn miền mà xám sập xe sắp xếp nên là chân lọc bị xám sập xe sắp mình sắp xếp nè
xe ha miền xe sập ram nẹt ha họ miền ha sập ram nẹt ai xe miền mà họ sập chật sập nó cứ miền họ sập ram nẹt chứ những bộ sập bay con còn tới khơi mà pi rồi bị ạt chứ nó cứ chưa sao thằng pi rồi này hơi bạn hay ở những sang bay con cần nâng chật đấy thằng nào bạn những thứ sang trang ngó những phương diện trang mình show mình chật đấy thằng nào có đôi khi nhé những ai chạy này bạn bạn chạy thì mất khi sang pram ủ từ họ đôi khi nhé bạn sang bộ quân bay con cần cứ sang đôi khi hàng lớn bạn bạn cô ta miền chấm đôn sao phẩm ăn để miền mặc rom hà sập kg anh nó tươi là dướng mới nóng crab bỏ phụ con bị con cơn là ngày một lời bạn nè phụ con bị con cơn nì bạn cứ chia phụ con bị con cơn cứ bạn bấm như vậy bạn chứng sập con sập cả trong này pel tôi làm video này video này tranh dứt tị hái về cho chụp mà mong đấy bật thiệp nó pel lia mặt chụp sập trên video ấy bạn chúng xem phải tập hoạt động để xa cả dịch dần đi và dừng chụp trên video cuối video sắp đặt thời điểm buồn cứ video bi mà đối xa sắp pram rồi bao nhiêu và cứ nơi mới đến ti pram pi mà xem sẽ tệ và cả phần xem sẽ tệ ti vùng bay cái dương miền đài và tại ti vùng buồn ấy kia là khá ta làm ẩn cho môn từ thiện và trên số năng lõi bờ hai pin chất trong lực chất giống xong subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.